lang maternel, e donk pou nou fini zordi, an 2020, avek lang nasional. Donk, mo panse li inportan, nou pran enn ti letan pou nou mezir sa semin ki nou langaz kreol inn fer. E a ki pwin zordi, anfet, avek tou bann diskour ofisiel ki nou finn ena, tou bann inisiativ ki finn lanse, Lakademi Kreol Morisien, biensir, a ki pwin se enn moman inportan, istorikman inportan pou nou nasion. Alor, Profeser Corcoran, li mansionn sa se matin, nou pe selebre nou 52 an lindepandans biento. E mo panse li osi inportan souligne ki idantifikasion enn lang nasional, li fer parti enn prosesis konple de dekolonizasion. Nou kapav panse, nou kapav poz nou lakestion. Nou indepandan, wi, me nou latasman avek bann lang eropeen o nivo de zinstitision, eski li pa deza enn form de kolonizasion de lespri? Donk, kan nou pe asim nou langaz, nou pe asim nou lidantite, nou pe donk asim noumem antan ki Morisien. E donk, idantifie, port kreol lang nasional, donk li fer parti sa prosesis, donk, dekolonizasion la, an kelke sort. Alor, kan nou pe koz enn lang nasional, ena de letap ki nou finn mansione dayer se matin, mo pou servi lezot mo pou dir mem zafer. Ena enn premie letap, donk standardizasion. Standardizasion, nou kapav dir li donn enn langaz so bann norm, enn etap de normezon, ok? Se enn travay ki finn koumanse depi plizier zane, kot aster-la kreol li finn ekipe avek so lortograf, so gramer. E Liniversite Moris inn partisip, bien evidaman, de fason aktiv dan sa prosesis la, avek, nou kone, Grafi Larmoni alepok, lortograf kreol morisien, le diksioner, et cetera. E mintnan ki sa finn instale, nou pe rant dan enn lot letap, ki enn letap de normalizasion. Savedir servi langaz la, sou so form ekri, bien evidaman, dan tou bann sfer lavi sosial, lavi morisien. Nou deza pe fer li a loral, nou pa ankor fer li a lekri. E donk, kouma Liniversite Moris rant ladan? Be, nou, a liniversite, nou ena esansielman, nou dir, trwa manda. Enn manda, bien evidaman, dansegnman, enn manda de resers, ek osi enn manda de diseminasion di savwar. Savedir nou bizin kapav difiz knowledge ki nou pe kree o sin de nou liniversite avek non selman bann zelev, me sirtou lakominote, le piblik an zeneral. Donk, o nivo de Liniversite Moris, donk, an term de teaching, mo fer enn ti bilan rapid, depi lezane 2000 deza, donk, kreol, antan ki enn matier, donk, lang kreol, finn ansegne atraver enn modil an stand-alone. Alor, petet bann detay istorik, mo pou koz la koreksion di profeser Corporan, parski se li ki finn a linisiativ de tou sa, me deza, donk, dan lezane 2000, kreol ansegne kouma bann stand-alone module dan Liniversite Moris. Apartir 2014, nou gagn enn full-fledged program, enn BA Honours French and Creole Studies. Donk, kot zordi nou ariv nou katriem promosion zelev, donk, ki pe swiv sa kour la dan liniversite. Trwa promosion deza finn graduate e zot dan, pou laplipar, zot dan lemond di travay. Bon, petet bizin osi souligne ki sertin nou bann etidian ki ena sa diplom la, parfwa gagn de ti problem parski li pa totalman rekoni ankor. Donk, ena osi enn ti travay a fer a se nivo la. An term de resers, donk, nou finn mansione bann diferan zafer ki nou fer a liniversite, ki nou kontign pe fer. Ena plizier proze de resers kot le kreol inplike. A Liniversite de Moris, nou osi aport nou bann resers o nivo internasional, par nou partisipasion a bann platform, par exanp, Etid Kreol, enn minit, dakor. Epi donk, diseminasion di savwar, nou selebre regilierman, donk, Zourne Lang Maternel, Zourne Internasional Kreol. Mo atir latansion bann dimoun, fer ti piblisite pou mwa ek mo bann zelev. Mo bann zelev, donk, BA French and Creole Year 2, finn, depi lane dernier, lans enn paz ki apel Nou Langaz. Parey kouma profeser Corporan inn koz taler, lasansibilizasion, itilizasion lortograf standar, zot inn fer li lor bann rezo sosio. Donk, zot ena enn paz, e mo invit zot, pou sa ki pa kone, al check sa paz la. Petet nou fini par enn ti defi. Azordi, a Liniversite de Moris, Creole Studies, li tom sou departman franse. Kan nou pe koz kreol lang nasional, eski li pa neseser nou ena enn full-fledged departman etid kreol dan liniversite. Vwala pou mwa. Mersi boukou. Ale, nou pe swiv ti program ki vini la, e nou donn laparol Misie Vicary, de MES. Bonzour tou, mo'nn ekout tou seki finn dir avek lintere depi se matin. E deza, Vassain inn mansione ki enn fason valoriz lalang, se fer li vinn examinab. Si enn zafer pa teste dan sa pei la, pa donn li okenn valer. Epi enn bon lexanp. Donk, nou, MES, kan desizion ti pran pou introdwir KM kouma size, mo ankor pe dir KM, hein, mo pe donn, mo pa pe sanz so nom biento, me ofisielman pou nou, li touzour KM, li pa ankor vinn KRM. Donk, sa osi bann zafer a reflesir. After today, this is something I need to take home with me. Kan desizion ti pran, kan ti introdwir kreol dan le sistem skoler, nou premie challenge, sete set up bann lexame nasional dan KM. E bann premie difikilte ki nou gagne, piske nou pe koz bann inplikasion pou bann institision, bann premie difikilte nou gagne, se gagn resours imin dan le size. Ase exper KM pou soutenir lexame, e pou le moman, nou pou ena lexame katriem, sinkiem, siziem, grad 9, e enn papie lexame pa fer par enn dimoun. Donk, nou extrememan depandan lor enn ti group dimoun, zot rekonet zot mem, pou nou kapav soutenir nou bann lexame. Donk, enn inplikasion pou nou, se ena ankor boukou dimoun forme, spesialis kreol morisien, nou pa pe mem koz kreol rodrige, nou pou vinn a sa dan enn ti moman, pou nou kapav soutenir nou bann lexame. Enn deziem gro inplikasion pou nou, MES, mo panse nou extrememan depandan lor bann tradiksion pou nou bann pasaz, tou sa. Si nou ena pou konpare ek angle, franse, mem bann Asian languages, hein, kanmem ena plizier zane distwar de piblikasion literer dan sa bann langaz la. Kanmem nou panse nou pena enn ase gran range literatir anfantin, et cetera, ki permet nou gagn bann text otantik pou nou servi, pou nou bann pasaz, tou sa. Donk, nou bien depandan lor, bien souvan nou pran bann text franse ki nou tradwir, hein, nou pran bann liv franse, bon, nou pa kone si nou gagn drwa fer sa. Nou servi pou bann bezwin dexame selman. Se pa bann tradiksion ofisiel, nou tradwir bann text pou bann bezwin dexame selman. Donk, enn lot gro challenge pou nou kapav soutenir lexame dan KM o fil dezane a plizier nivo, mo panse bizin ena boukou plis piblikasion otantik an KM, pou ki nou mwin depandan lor bann tradiksion unofficial. Personn pa ankor avoy nou okenn papie legal pou le moman, nou espere nou pa gagn de sito. Enn trwaziem inplikasion pou nou, petet, nou, enn zafer ki mansione se matin, ena boukou variant, boukou variete kreol. Donk, nou bizin, kanmem, kom exam board, nou bizin enn standar. Nou pa kapav dir to ekrir li koumsa, li ok, to ekrir li koumsa osi, li ok. Mo pa kone si se enn bon zafer ou pa, me pou exam boards, very often, parski diferan variete angle e tou. Me kanmem, there is a notion of what is standard. E bien souvan, lexame, nou assess standard, standard English. An KM osi, nou pou rod enn, kanmem, enn, what, seki nou konsider standard spelling of certain words, enn syntax ki standar. E bon, nou ena, pou le moman, nou pe servi le dokiman ofisiel, rapor lortograf, enn deziem rapor, gramer, gramer, le mo mesan. Nou servi sa kouma nou bann dokiman de referans. Le diksioner, non, pa enn minit. Ok. Le diksioner ofisiel osi, me le diksioner bien souvan donn enn lantre plis enn variant. Donk, nou aksepte le de, me lakel nou pou servi dan nou bann papie kom nou servi? E bien souvan, nou enn tipe pa consistent ant noumem, hein. Enn papie pou trouve nou ekrir football, FOUT BOOL, enn lot papie, nou ekrir football, FOUT BALL, parski toulede ladan. Donk, petet at some point, nou pou deside, ben, lakel ki pou the one to be followed. Nou res zis 30 segonn, donk nou va pran dan le deba kreol rodrige, zis pou dir, petet Annie Morin pou konfiske so paspor enn zour, nou pa les li al okenn kot. Me se zis ki, ankor enn fwa, sa, zistwar kreol rodrige la, se nou bizin dimoun pou kapav soutenir lexame a plizier nivo. E mo pa kone si sa se enn inplikasion ki Rodrig inn pran an konsiderasion kan li deside pou fer enn tipe so semin apar lor la, ki pou arive o nivo assessment. Mersi. Mersi. Mo explize taler la, nou invite pou sekter prive, inn apologize. pandan ki nou ti la. E donk, nou swete, nou pou al dir, reprezantan CSU dir so pwin de vi. Reprezantan CSU avan. Mem pa reprezantan CSU, chairperson CSU. Bon, mo pa pou pran 5 minit parski mo deza dir seki mo panse, mo ti bizin dir. Parti protokoler. Mo pou revinn lor ti papie la, mwa, hein. Kreol Repiblik Moris, lang nasional, ki sa inplike pou nou pei, nou sosiete, nou bann institision. Pou nou pei, li vag, hein, nou pa, dimoun, mwa ki pei la, mo konpletman. Sosiete, se nou tou. Me pou nou institision, sa li tre kler, li sible sa, hein. Pou mwa, kan mo dir institision, an priorite, mo pans institision piblik. Parski se Leta ki rekonet, apartir enn dat presi, enn kod. Anou apel sa enn kod de kondwit ortografik. Kan pou servi sa langaz la, alekri, ala kouma bizin ekrir. Leta, atraver diferan minister, ledikasion, kiltir, minister tourism osi, parski li fer festival kreol, li trouv li dan lobligasion respekte, se tre bien. Sertin minister, mo trouv CSU, lot CSU, hein, Citizen Support Unit, zot fer tre atansion, zot respekte, tou sa tre bien, parski li tom direkteman sou Prime Minister's Office. Minister Travay fer tre atansion, kanmem, parski ena bann sindika anfas de li. Ena sertin minister kot nou gagn linpresion ki ena enn bonn volonte individiel alinteryer, me li pa sistematik. Béatrice Antonio inn fer enn lanket dan sertin domenn de Repiblik, Béatrice pa la, non? Lopital, par exanp, dayer, li fer enn sondaz, enn lanket online, pou montre kouma, deza, ena enn absans text an kreol dan lopital. E kan ena li, ena bann varyant. E varyant la, nou ti deza fer enn lanket, nou ti demann diferan dimoun dan diferan minister. Me dabor, eski ou okouran ki ena lortograf? Sertin dir nou non, hein. Mo pa kone dan ki pei zot ti viv, a ki lepok, zot pa get lagazet, pa get MBC, me at least sa, ki non, li dan minister, non, li pa ti okouran. Me mintnan, li okouran parski dimoun la poz li kestion. Bon, si ou okouran, eski sa ti pou interes ou, servi li? Wi, me mo pa swiv kour la. Ok. Me kifer ou pe ekrir an kreol alor? Me parski nou dir nou, pa tou dimoun ki pou konpran si nou ekrir angle ou franse. Ok. Donk, ou trouv nesesite ekrir li an kreol, me ou pe take for granted ki dimoun ki ou pe krwar pa pou konpran franse, angle, li pou konpran sa kreol la, zis parski ou pe ekrir li kouma ou anvi. Eski li pa ti neseser ou ekrir li bien? Wi, sa pa ti pou deranz mwa, me kouma ou pou fer li? Ena sa bann kestion la, hein. Donk, ena enn gro problem, ena enn kod de kondwit ortografik ki Leta inn rekonet, ki li ve dir bann zelev ki pe al lekol, aprann ekrir koumsa, mo pou assess twa alafin to sik primer, PSAC, pou donn twa bann pwin A, B, C, D, sa pou ede ou pa rant dan kolez ou pa, dan kolez parey, liniversite. Answit, ena bann dimoun ki ekrir e zot mesaz adrese ek enn piblik, me san ki zot pran lapenn respekte kod la, et cetera. Se enn tipe sa, pou mwa, linstitision piblik, me linstitision prive osi. Pena okenn rezon pou ki enn linstitision prive dir mwa, mo gagn drwa ekrir kouma mo anvi. Pou mwa, lakominikasion prive, li prive. Mo gagn drwa dan mo lakaz, mo koz kouma mo anvi, mo gagn drwa ekrir angle kouma mo anvi, franse, me di moman mo pe ekrir li pou enn piblik ki pa mwa, enn lot, le minimum de respe ki mo kapav ena pou mo interlokiter, se ki mo bizin ekrir an, mo bizin fer sir ki li pe konpran mwa. Pou mo fer sir li pe konpran mwa, fode mo ekrir enn kod ki fini etabli par enn kolektivite, e mo pe asire ki li pe konpran sa. Si mo pa fer sa demars la, san le savwar, mo pe mank de respe sa interlokiter. Mo pe kasiet deryer enn inkonpetans ki vre ou pa, deryer enn pares, alor vre version la, e mo pe kasiet deryer sa, me mo pe mank respe sa lot dimoun anfas de mwa la, e mo devwar sivik dir, si mo anvi et respekte kouma enn sitwayin Moris, me mo bizin kapav respekte mo vizavi osi kouma enn sitwayin Moris. Si mo ekrir an franse, mo pe trouv neseser e explik e zistifie, angle parey. Ena enn espes devwar sivik de respekte son vizavi sitwayin, an respektan text, kod dan lekel nou pe ekrir. E li interesan ki nou ena enn reprezantan, parski se kler, mo pe dir bann dimoun ki reprezant bann institision piblik, à mon avis, ne serait-ce que par respect pou dimoun ek ki zot pe ekrir, ena enn devwar de dir, ah, mo fer zefor pou ekrir bien. Si mo pa swiv kour, mo bizin dir, mo pa swiv kour. Si pena, mo bizin demann ki donn mwa enn kour. Me selman, si di moman ki mo pran desizion pou ekrir, mo premie sousi, mo bizin respekte sa dimoun ek ki mo pe ekrir. Lerla, mo bizin fer seki bizin. Kasiet lor pares, kasiet lor inkonpetans, li pa sifi. Non, ena enn problem, parski zefor la, mo fer li dan enn lot lang, me sa lang pa fer li. Mo ti anvi santre sa lor la, savedir, ki li reprezante pou nou pei, sosiete, li kapav vag, institision li pa vag, li sible klerman ki bizin fer, ki kapav fer. Kan nou anons pou donn bann kour, li deza nou pa konkret, nou pe fer, e li bon ki nou kone si anfas de nou, nou interlokiter institisionel aksepte pou fer zot bann. Mersi, Arnaud.